Legendy polskie wiano świętej kingi. Książę Bolesław był jeszcze małym chłopcem, gdy został sam na świecie. Rządzić jeszcze nie umiał, robili to za niego panowie. Oni to właśnie, gdy z dziecka stał się młodzieńcem, postanowili znaleźć mu żonę. Długo jeździli po sąsiednich dworach, przyglądając się różnym pannom. Wreszcie ich wybór padł na Kingę, młodszą córkę króla węgierskiego. Sam kasztelan krakowski z wojewodą wybrali się w swaty. Wśród darów wiezionych dla węgierskiej królewny był i ten najcenniejszy. Piękny zaręczynowy pierścień z rubinowym oczkiem. Dzieło najlepszego krakowskiego złotnika. Król węgierski przyjął gości łaskawie, szanował Polaków za ich waleczność i cieszył się, że zyska takich sprzymierzeńców. Dużo dobrego słyszeli też o młodziutkim Bolesławie. Jeden był tylko problem: Kingę jeszcze do lalek ciągnęło niż do małżeństwa. Czas szybko płynie uśmiechnął się krakowski kasztelan. Wystarczy nam słowo twoje, panie, a spokojnie czekać będziemy, aż kwiatuszek ów rozkwitnie dla naszego księcia. Z radością przystał na to król i, aby zgodę swą przypieczętować, zaprosił posłów na wspaniałą ucztę. Czerwone węgierskie wino lało się strumieniami, a na stołach pojawiały się coraz to nowe smakołyki. Pieczone ryby, pachnące mięsiwa. Wiedzieli polscy panowie, skąd taki aromat tych specjałów. To sól, dzięki której każda potrawa nabiera smaku. Sól, skarb bezcenny, który dobywa się tu z ziemi jak węgiel. Przydałoby się takie bogactwo Polsce, pomyśleli, słuchając skocznych tonów madziarskiej muzyki. Nawet się nie obejrzeli, gdy po raz drugi stukali do bram węgierskiego zamku. Król powitał ich przyjaźnie i zaraz rozkazał przywołać Kingę. Gdy posłowie zobaczyli dziewczynę, aż za nie mówili ze zdumienia. Nie dziecko to już było, a panienka śliczna, ciemnowłosa, jasnooka, smukła jak młoda brzuska. Już czas, córeczko, uśmiechnął się król. Chodź zobaczysz, jaki przygotowałem ci posak. Królewna spojrzała na ciężkie skrzynie po brzegi wypełnione kosztownościami i zamyśliła się. Nie takich skarbów w Polsce trzeba, szepnęła wreszcie. A jakich? Zdumiał się król. Soli, ojcze. Soli nie mają i od nas muszą ją kupować. A ja bym chciała, żeby przyprawiano nią w strawę nie tylko na dworze, ale i w chłopskiej chacie. Roześmiał się król serdecznie. Musiałbym im całą kopalnię ofiarować, powiedział. I uwierz mi, dziecko, chętnie bym to uczynił, ale nie wiem jak. Królewna przytuliła się do ojca i nie prosiła już o nic. Całą noc spędziła na modlitwie, a rano kazała się zaprowadzić tam, gdzie wydobywano sól. Wiedziona jakimś dziwnym przeczuciem, wrzuciła w najgłębszy szyb swój zaręczynowy pierścień. Nazajutrz wyruszyła do swej nowej ojczyzny. Po uroczystych zaślubinach, młoda para zamieszkała na Wawelu. Muszę ci coś wyznać, mężu, rzekła któregoś dnia Kinga. Straciłam zaręczynowy pierścień, który przed laty od ciebie dostałam, lecz coś mi mówi, że go niebawem odzyskam. Wybierzmy się jutro za Kraków. Zgoda, uśmiechnął się Bolesław. Najwyższy czas, abyś bliżej przyjrzała się swej nowej ziemi. Podobały się kindze złociste pola, szumiące lasy, podobali jej się ludzie pozdrawiający ich po drodze. W pewnej chwili poprosiła, aby zatrzymano orszak. Jak sobie się to miejsce? Wieliczka Proszę cię, mężu, nie pytaj o nic. Zwołaj ludzi i każ im kopać studnie. Powoli rósł wzgórek wyrzucanej ziemi. W pewnej chwili robotnicy przerwali pracę. Dalej się nie da, miłościwa pani! Wysapali. Żywy kamień! Odbijcie mi kawałek tego kamienia. Po chwili wydobyto sporą bryłę. Królowo! krzyknął ktoś nagle. To nie żaden kamień, to sól, szczera sól! Skosztujcie sami! Trzęsącymi się z przejęcia rękoma rozkruszono bryłę. Jakież było zdumienie zebranych, gdy wypadł z niej pierścień. Złoty pierścień z rubinowym oczkiem. Wzniosła księżna oczy ku niebu, a jej twarz rozjaśniła się szczęściem. Ma czego chciała. Ofiarowała tej ziemi skarb więcej wart niż złoto i klejnoty skarb służący biednym i bogatym skarb bezcenny sól.